yog tus nyuj dub nrau nyom zoo kiag na. Nrau nyiaj xab yaj tus muaj yeej kiag no. Rau ntau ob lwm na. Tus no yeej loj lawm ntau. Tsev lawv thaij tsis tag na, yog lwm zaus mas, lwm zaus mam li thaij nej saib na. Cab tsev tsis tau pais. Npawg, tau me kuv thaij me ntsis ha. No yog tus phooj ywg no tus na. Tus nyuj loj zoo nraug na, tam sim no muaj 1 mev 80 na. Nrau zoo kawg kiag na, kuj tau xub ntog ob teeg na. Tau xub yeej me thiab ces ntog ob teeg, thaum tsis tau nrau ces lawv muab toj 15 xwb na. No nyuj mos nyuam qhuav nrau, kuv pom nrau ob faib faib no xwb na, tab sis nws nrau peb faib lawm. Kuj muaj yeej tag nrho, tsis tau swb na, tus no yuav xeev khuam los na. Yuav tsaib no los xwb, tus yeej xeev khuam no, saib seb cwj puas laib na. Ib tug nyuj zoo nraug tshaj plaws, lub caws no ces nws nrau ntswj nrau nyom pob muag na. Tus swb rau pem lawm tab sis mas thaij tsis tag. Nraug mus loj puv, puas los yuag yuag ces nrau yeej txaus ntshai thiab tab sis tau npaum tam sim no, tam sim no tus nyuj loj puv txaus na. Hnub no nrau muaj yeej kiag no lawm thiab na. Seb puas muaj faib ntxiv peb saib na. Tej no yuav zoo nyob 52 no ces peb tus no na. Kuv caws zoo no thiab mas khawm haib, nrau los ces pob muag tus tas na. Ntawd no nrau nyom ces tiaj ntug xwb na. Leej twg pom kev mus saib kuv tus Facebook na. Tus Facebook Muas Neeb Muas na. Xav saib mus saib tod na, kuv thaij khiv tso rau hauv thiab. Loj ntxim nyiam na. Tus ntawd kuj nrau raug me ntsis ntawm xub fwb no tab sis kwv tsis laib na. Ib tug nyuj thev kawg kiag thiab. Kwv tsis laib na, nrau kwv tsis laib ces noj tsis tau cov no li na. Tau nyiaj ntau na hnub no. Rau tus pha twb yog lawv muab tus ntawd toj 19 na, tus nyiaj tus pha na. Sis noj sab nraud tau ntau na, lawv toj 15 15 ces tsis laib ntau na. Raug me ntsis, raug me ntsis sab no thiab tab sis kwv tsis laib na, kos kos no xwb ces noj tsis tau. Txog lub zog xwb ces loj kawg kiag na. Txuas ntxiv na, tom ntej mus no, no yog cov deb nyob 52 na. Kuj tsis tshua ntev thiab tab sis tseem nyuj mos xwb ces los yeej haum thiab na. Tus nyiam no los ho nug na, nug dej nyob 52 no xwb.